spotkałam ich o zmierzchu. Wyszli z animuszem z zalat i biurek w miejską szarość domów z XVIII wieku. Przeszedłem, skinąwszy głową, albo rzuciłem grzeczne, puste słowo. Lub nawet przystanąłem, by wyrzec uprzejmie puste słowo. Obmyślając, nim jeszcze wybrzmiało dowcipny żart z tego zdarzenia, którym w klubie przy kominku zabawi jakiegoś dżentelmena. Przekonany, że w naszym świecie każdy w czapce błazeńskiej chodzi. Lecz inaczej jest. Całkiem inaczej. Straszliwe piękno się rodzi. Dni tej kobiety mijały bez jednej poczciwości. Nocami dyskutowała, aż głos jej się wyostrzył. A głos miała słodki. Ta pani, gdy jeszcze młoda i piękna, jeździła na polowania. Ten mężczyzna prowadził szkołę i bujał na koniu skrzydlatym. Ten drugi, jego pomocnik i druh, miał wielki talent. A zatem mógł zyskać sławę, gdyż druh subtelny na wskroś przenikał myśl jego lotną i śmiałą. Tamtego znów zawsze miałem za pijaka i sukni syna. Wiele wyrządził on krzywd bliskim mojemu sercu, a przecież i jego wspominam w tej pieśni. On też zrzekł się roli w zwykłej komedii. On też się odrodził, odmienił do niepoznaki. Straszliwe piękno się rodzi. Serce, jednym celem obładnięte przez lato i zimę, zostają niejako w kamieni zaklęte i strumienia bieg zakłócają. Koń, który zboczył z drogi, jeździec i ptaki, co chwilą z obłoków frunąc w drżące obłoki. Zmienne są z chwili na chwilę. Cień chmury na strumieniu z chwili na chwilę się zmienia. Podkoła się ślizga po brzegu i koń parska w wodach strumienia. Długonogie galinule nurkują, ich samiczki wabią samce gdakaniem. I tak z chwili na chwilę bytują. A po środku wszystkiego tkwi kamień. Poświęcenie zbyt długotrwałe może z serca uczynić głaz. Czy zawsze będzie go mało? Rolą niebios, rolą każdego z nas nucić cicho imię za imieniem. Tak jak matka wzywa swoje dziecko kołysane, zanim uśnie i znieruchomieje, ciałko za dnia cicho rozbrykane. Co się dzieje? Noc tylko nastała? Nie, to nie jest noc, to jest śmierć. Czy ta śmierć na nic w końcu się zdała? Skoro Amelie zachowała cześć mimo wszystkie słowa i czyny, my znamy ich marzenie. Nam dość jest wiedzieć, że sny swoje śmiercią odkupili, a jeśli to nadmiar miłości odurzył ich śmiertelnie? Ja, brat, spisuję to wszystko w wiersz. McDonough i McBride, i Connolly i Price, i już teraz już wiecznie gdziekolwiek w zielonym się chodzi. Przemienieni są. Przemienieni doszczętnie. Straszliwe piękno się rodzi.